Amarieta na Samuel ya poko na kabero mu MC we ward ya Kiuro gitamu ibere na ariyo chumbe Siasa mu muranara mokega kambura na bwati tiwe stinyinge ono kanyige to mukungu ako ndageri ba ayande na wanda ide koria mangana chairman inde mate banga babusito bam abantu baratokonye njena mutonya ko tebichibu bibu no yo mwana ko tebyo mosana to nyamiro yo nero we karanse ke kao krikiaro se tukio koleta man ono kongo ndu tu ago siseniri basta matara mu musaberi kako ana ko karansa akwana maene na bali bonse ba ko karansa barwa akwana maene ese yete tu aro marembe ibo kongo to wetinga na ago saberi on dole kando ke transport ya to wetinga ekyo moario ono soro nya ko karengere dikele ero tigantangaza sa matangazo koro ya kwa machir kororokana ekere bichucho bigo kina tel kororanga kenege tuane kenege su ono ino morigere tio soro osinege suaro osinege tuani moroje ino moroje kende onya go karengere dikende amangana nya kwana wango kunya okonsorti no ngwa nero gamba na abane ototebiwa intuni toto kwa bajima ndu bisiao tukwana mahana lakini nya koigwe tora amenya sawo tumogirana arombuya na naje sawo tamaranga badenga onyo osuru gotigara kuburi obuchumbe bali bakori obuchumbe sawo tumuganga na motiga ekoro mondorto ko muruzmwana uri no mobeka ngene buche rita konora lakini no mokomu wake nyasa bwa mole mbati gara ekero nare gocha tutonya kuamba kana nyore simu omoisimiwa Onakuru West okorusa mwiri arana ama tabi nongocha ngoko boso onde bimba kwane tinoso lakini ore tire ngora mwanjire ya Samuel arama na ndokoranga napi mitege ntuga igoti motibusire tai kubobe napi mitege ntunyamira monyi gweta bana onde binde terungori eyenara ntomera chiri bui 10 ngakima ko materi mogo tiga ko mondo bate nkore ndabwa chapi megenta nyasa bwa maremba tigara Isegine doro tiga torore oyora yebu egoderu nyasa bwa maremba bera beka bagusiamo ntwanta ini boro mokeiga enti nyasa onkonyire ngumusabande tubekira bagusiba itwamo abantu baito nyasa baseni kwabere nsase abantu bakari kuna kogotobiga ngaya tukwaniri mutaraja ko motebi bogo na motebi kinguja ngaya ibi amambiro kiru montarwete lakini usichali chama pare kurangiria abantu ba mintu no nyambusaiga sababu tuli gutuka lakini barangiri bukwane bira kuchali chama Limo debe ndi basi nginjaru mungai ni abu etabaka kanu mungurari taraba muga asinginjari wipu busaiga kurangiri kyana boraji kurangiri mwako ngwa agatebinga ya inga yukungira lakini yekero mugu ikaransa tiga kukwane chama kyani bati chama ya kwana muna abana bachore bigisa kukimugusi ekero twaringe sobo chumbe ari ese parlament twalukwana magana minjulia toke nyolet ekero musike matiani ari ndalia tubajibukwana toke nyolet akiyale kunyale kani bisuitu ke sambe kiagera baramo babago sege sikirindi sasi ya bwa tumuri rais ayana masabon kubeka kiagera na ruchi nonyesha bana yuke kale go baiga na torase ko bangenjendiga kanuri minwi kucha cha mbafu tigato amo mnikisa ekara ngo kwali ni tanga mbafu yakaya ni sai kwa to ko se meniegere abara ibaito batubikamo tutwari gesa kukiri burungi bana ko bakinire banyolisi bakwaga gucha onye tin contribute dikende e kaba kinire bamenya batebanga tata no aningi ukwanzu bunero tolosere ye kabeamo kipingo teba ngomo mukwana ni tukagara umwanu uri nandi kuja kuikabu nyasa enda bakura kabweka
itanga ni umukura chamu Family onsi ya Sokoro poleni enateba Sokoro okoba nje no mochokoro o Samson Mumanyi asanyo yote nenagaiga osoro tebirere no moigwa iwonje naye nabaigwa ono kwaralire nje no moigwa omoigwa nje no moigwa ni bono ne anko yane bono parlamenti twa kwanike usike ligende ke obo chege twa tigire o mate nganje to chege osoro bono na nyolire nga nanko yane bono nchembra no moigwa bono kedi konyora na mutebire kebe Sokoro ngabere obe anko ngabere chi sweetheart mbi amore abaga kabaito mbi amore una bate banche ngoro kudonya incho mongino mongai ni buyeka manyeta senkoro na sengo koraki oro chimwabe kiribya na kioro chinonya na arete ile chi sweetheart echienda agera boni gamba kwati amakere baguchiere shiro botambe ngotarane ndagere galime oyeko gwera ya gwera abangina banyore kibagulia Kasalu, we wish you well. Thank you for coming. Bado ngora tando mpaka mafuta yechi ngeni. Oma itabangina ngeni te wansa onye tebe kiri mafuta taligo. Na enda ntoma nyeta mafuta tali mosoli. Omosoli ne nyanya nege tungo. Amafuta okobeka tukasininiga ta koletero borwaire. Nyumandara kwa ne message yane. Omuheshimiwa ino mugumanire. Na kiakoro kwa. Mama Jerusha Mumanyi na ntoma nerongori ya 5,000 ndile kimogo teba mbuya mono na ndo ntebi mbama ina nonyo no sero komentare na abanchete mbuya mona sechikura chirimo amwakerete bono kuna donya nchoma tebo chakega no moiri timbwate amange ere twacha ko celebrate obogimobu ya Sokora menyete omogo koyega kero montakoru Timothy bunakwana Kasalu okwanire omujumbo na manduku bunakwana agaiga igotoko baseki abanyina abanali enkore tatame ono ndo batalingana li omogoko bunatonya ndatebichi sweetheart echinaki inugo chimware mete ababono mba gwancha babe batatu nonyemba bere aba no ndo nyoyo okwana gaga tingwanjo yo kabere ore ire ara bieka kako chire moyo ai mogoki kama usiriki abusokiane wasema bana bana mangina abambali abaremu chiswita akina wapongeza mpaka manyinga atamire ninapo tuatakaiga etuataka tobagoki lakini neke maene mbogote mama ubo kumokuruga omugaka moisaranse neresemo agansuka limu arosi oli ne sweetheart yao botukorende amangana besamba lakini liloko iwochire moyo ora ruare sukari titake tinkwana mange wakoba yechinsa naenda twanyoli rosoro nango yane ara kumi naenda mwana yogakali okwana bobe no sero chirante binyisaranse abanyina ababuna bari batatu obuturu tigana nchemba 55 umumrone bangerekero omuntu isano iga nchena anya kobeka ama echigo chiko wakana chitenti
njengo kwa wakachama ichia bangere 555 na chiri cha Jerusha 5 tingokorera kabuchisita mokoenda bia naende totebi osoro unarera ngene president oboyo bwaikire maybe neri konyora oboyo no bukoli bore registered botaracha oni kabuna mwato leteri oboyo tomendere chipara chibuche amacha buche abangina tutike gochiro chiko serega mubata amache osoro twachandikire oroche ekemoni ege konywa amache engombe yanywa amache esese yanywa amache engoko yanywa amache omongina nabana ngo esibi bale isanga bitoko chakokorega seri ene marogo ekorogo korega simubasi ono soro tebe president kisi county rendo totagete iyo kaningi abanyina done na mangana mangiti kanisa ansembi amon Biamore naende wacha tusalimiane kwa hewa biamono. Siasa Marieta nenkuru kwa mheshimiwa Sahir Janda nchino mjumbe wa Nyaribari Chache constituency nacha kwa engora yane ya bene se familia ya ndugu yane mheshimiwa Osoro, poleni sana. Abantu wa hii Ekenyoro na nyinyi wote poleni sana. Wacha niendelee na Kiswahili kwa sababu tuko na wageni ambao waelewi yetu kisi. Karibu. Basi. Mimi nimekuja hapa kwa sababu nimesikia ndugu yangu Mheshimiwa Osoro ambaye tunakaa na yeye pale kwa bunge amepata matatizo, na ndio maana nimekuja kufariji familia. Mimi sina mambo mengi, nataka tu kusema mambo mawili. Kwanza, sisi sote ni watu wa moja. Kama unatoka Nyamira, unatoka Kisii, sisi ni watu wa moja. Na ni vyema na ni muhimu sisi sote tushikane kama viongozi ili tuweze kusaidia watu wetu. Ama namna gani? Lakini sasa sisi ndio tuko kwa serikali. Mimi nilichaguliwa kwa chama cha serikali, ndugu yangu Mheshimiwa Nyakundi, Mheshimiwa Osoro, Mheshimiwa Nyamoko, na sisi hatuna matatizo. Tunafanya kazi na mandugu zetu na madada zetu ambao walichaguliwa kutoka kwa ile vyama ya kando, na tunawaambia njooni tufanye kazi pamoja. Tushikilie waziri wetu Mheshimiwa Machogo. Yeye ndio waziri na ni lazima tumuunge mkono pamoja na viongozi wengine ili tuweze kuleta maendeleo kwa watu wetu. Sisi mugako ya ruwete. Biamona. Asante sana Mheshimiwa Patrick Osero. Nonye turasa mabeti gatukwana ni gambia mole naende. God is good and all the time, and that is nature. Wow. Na inche tigande tengora yane abene uchise familie yangu yane nchingini imaite ogosira kwae waletere sunte kenge, lakini igitabu kya Yohana 13 ekawatebanga onebwensi ole moyo nende oigenete Nyasaye ntobwato okobwanga omogake nchingini ntoje tomera nerenga kia kale na kale. Rulero ngoli mwara tikanga atarorero ngoli kurusu Mheshimiwa Patrick Osero kiwagendi Naomi naero totigire 10,000 chira chintoka banyi nalele pat abagina kimo dawa abagina bae gwe haya Osero haya hiyo ile sawa basi aba Kristo secretaria Yesu dotora kuana ni gambia mwera wa Kristo
bw'omono sa ditanganie so mheshimiwa Osoro abanye nabatigaire omwaka enchingi nini mongina Jessica mongina Nyambare no mongina Naomi n'abana b'umwaka basani baita bakoragwa na Charles n'abana b'abino bonse pi nje na ikira igese njira ya bene kujya korupole ruwarubayi entuntu bwati bole bwaki kirasi kile kitoye ori ne ke murato andi tukwane ekara abantu abaito tokurwanira baguti kusiku chokongo mugeni abuti ngwanjira abantu baito bakabaye kuchirasi wasema na ekiana baramungu akana bale tax mwanjira ndere inchabo njembo ande sene tunana masa igorongo tene na kwane ke mai ekiara Kenya ne yaito njedi bwati kayende yonse ese tubwate ne ya mikoruku Kenya ero yese yitangaza ko Buganda yongo muke bunduki no sore muke bunduki tojikorwanira Kenya ase otoko sabo mheshimiwa ave kama Kenya hamo tutwale unity na ndari organization of the church ina litora tema 20 tuko pamoja sasa wewe mheshimiwa moko weke ina ile agenda toko weke message nje kwa number 1 mtwale nje kwa number 1 hiyo duka tutaongea tukanya abantu abai kila tingwana mambo mheshimiwa jana itoja kwa pole ono banyagoska boje mutwa baili bago olere ande to sagarama ya njobu yabona ino musauti korukisi okora wagirwe keranya no bugaba no tagete aye to sagara ndio tora aliyo manyenge wakili yao ni chara moja kukolea wasama ano mheshimiwa ulio korukungwa tero byalo kwa nganja alego chakuli umwana ulio korukumanduku jena mugabire kino enje yokoro nyamiro bongomboro todi bobe ase gore to pole mheshimiwa Osoro kujine to kwa niya kwa boko mo de towe kama le ndaya ne chukua kabile na wai tabile to ile esabanyina ningwate mheshimiwa tena hawana ningwate basha ina na yasina nayo kusini kanso ngasi kwa koriba badoga akakaliga no chibwate asante sana senior council ndokweba ko batebi nae kwangire tyo wakili ikina kikweba ko batebi standing ovation ya ko na ndolitu akorire gas asante good wapige makofi tafadhali wamefanya kazi nzuri thank you tiana yali bageri ga kwanza sama maskani ya manene mheshimiwa Patrick ababale ngakaratika abagambi bonsi pi mwachira omweshimiwa Timothy Bosiri onsoeti siasa amangana alimwe umaka okuwa naga Timothy Bosiri onsoeti nje siasa na inje ngasoi manduku na ene ngasoi Jafet nje indo mwanafunzi o Timothy Bosiri that is the truth neno onsoeti siasa ama na abageni mwensi pi pamoja na mheshimiwa Irene nasema asanteni sana kwa kuja siku ya leo na kuomboleza pamoja na sisi. Tariko bakira ngambi ya mono. Wantu wamendo muarosi de mono. Kusema na wamendo wale. Muarosi de mono lakini ene nyangi yo moele yo mugaka. Emianke ya ikire. Kero monta ata ito ikemianke yo. Muarosi de mono alirugoro nyomba moino. Ntobegete ndagere isaine. Ntote motwara araka. Na ere muna bantu bakuragira Osoro nkware kiro monte fea olio gocharia egera ende nkabuya. Wasema na wamendo wale. Kokije kwalire ndagera. Tariga. Ebe zero nero. Ebe zanero. Lazima ikio mochi, omugako mochi. Ene serikali ajira atima serikali eningo ya ajira support iga. Osoro mwachire. Aya. Ene serikali ajira. So, mbiyamono. Eba alure kisi nyakoe. Ngoja kwa support Osoro. Kai kabono ma senior kanzo kwa rodi bibi tunga itre. Aya, na keumbu. Thank you. So asa maskani ya manene omugako yorali ega
nigo arenge omogaka omonyasiasa omokongu nakiakora matangae abaira mororo abanasiasa baichoire baachire korera omwana siasa muna mwaigwa njega ekera onkineretega nditata gosomia ari manga girls na gosoma ari manga DB etwagachire mumwaga sokoro tunywa mabere maokoro mbainyorete twagachire tunywa mabere ogotabe skuru tunywa mabere sokoro akobisa sokoro tareko kugwaka irikomo mumiro maokoro ero gutwaka makome kera tugotame kuru skuru lakini sokoro agachire nchuga atoteira ne skuru igabone twachire gana masikania manene abasandi bane mwachire kurukirase kirase uja gutwakira pole na go celebrate ubugima bw'omugaka sokuru tayari kubakira ngambu ya mono chikwaya chionsi chiachira chikanisa chionsi abarandi pasamatara mwensi pi tayari kubatega ngambu ya mono njera yoti tayari gukora mwana mange mbwato mogoko mwachire mwarosi y'umuyiga bw'omugaka obeire bumuja siasa nero mwakire nkongu mugaka timoto gwakire siasa nkongu kwabe kireke gusige tege kongu naende muno kurangegere dio kaliyo ko na ikara stari kwa kwana magana makongu sana seneta okwana magana makongu otebire igore ya serikali otebire na serikali takira okore gasi Mogusii nerabe kwamo nere anyore gasi na inche nonde naye asa magana yo ikiagara rasma to support abana baito banyore gasi na inche nonde naye ngama bagaga kolikwa Mogusii nera anyore percentage. I support you asa mangana ukwanwa kene to support usema mami yes ndio kwa kwa tena ega asiore ya commissioner parliamentary service commission amemo ninje na gusukumire to kanyona konye byago sambire usema aba konye byamo sambire oli wakwana okorokuruto ninje na girita na chita zeruto otuko ngaikara sana kasasita oyo konye bya musambire konyo ngakeresi ninga aigo diemo bangaimire ono njakima mandi ko na nyamira ndamo mugakuria yani barusi yetaliane abande beti mugoli sasita chia mutuko karena ngaliye president ngamate Mogusii tutakurusubulie teri gandi tingwanja akamboli na kitokora ngamate tokoro science ase senate tote ya bunge ba Kenya kwanza na abande eliete ligoeta ba drop eliete lidio montorionde tokaeti njere hiyo ki mami kama na sasa kama taituna no kingi mami tukaumera no tukamotebi nayo kutangaza oganto kimitiye bire kimari ngaiwa chedo kwa ba emetiye bire agatoki ne president ya de monto ta kindo tari mube lakini na enko inyori senator parliamentary service commission na ini unko chaka muri kolika nere kolika abantu bakora bunge nayo kolika abantu nayo korugusiga bose baramento ba na rango akau ruto na inje tianda nayo lika abantu ndaitenda abatori bakora bunge ngo rumuntu kuri umusaro mokepi akori 1100 nane bali bagotoye chai bunge onse bagotora chigali ali rusi abana aga abaminto kwarorelwa minto noronega nabantu kana bange bekirega batu batigasi akonye bagende ko chimotu ikikwate bagia kare nekene ngwate ba o namba percentage kabanse nekene igiro mwana minto nae gento kilkwa gosa ebi koligikwa turu ikaranza asama baga yo achitega Mogusii onyensi 60 70 enaligeti chave ya kaligi saligi ya kaligi aye wacha matanga Mogusii tali kweko akweko matanga to kwa mote ya apply listing yo soro nsumira abana aba tocheti ngoti nanga nyaiga nanyora nigaoka ogokwana togokora koruga toko yana Nairobi turugukwana oganya matangare naenda otebe Mogusii baigwe gas togokora kanza do that way toko Nairobi toko genda turugocha se tugutoka ogotebe inde bya Kenya kwanza tintageti
kwa ganya matangacha odenga bagusimbara yugas ana basaya bakombwati aba baikaranzita abandi bayitirega bakubwatia banyorubuya KDF nkulikere next week because next week part 1 omuisi umwe nkonyorana marube mbwatie ngokonye tata onyo tambwate tinkoganyora matangande na ndo jotere na bantu bali gokonye gose mara mito wake ere biya gosere bobe okolikia obwaka odi kei naende na kiura hake ngombe yego kamu chintacho lakini ndio ngama bere haya ebinte hivi kwa berariku naende obugusio muinto tamba taimwansira abagusitora mapema sana omwishimo Timothy mapema sana tochake kwemincha mapema emyaka 5 ni mingi omongwano oli tumwanje ndo mwanja ono yatatakiri komwebereri tumagocho komwengentere 2026 na 2027 tukwemincha ono iga mapema ngagenda kuchiari akakabira gaitu nagake chikaunti ibiri chioka ebagambite bakekera tutabayitukura tubabaita 30%, lakini bakagamba ona aba tubangaine onye tumwanje mungaine kaleko moro umwana siasa na bali munanterina ayangorokia maino engosokebeza mubuku nkaito unganje kosema na wami wake munanterina ga ayonya ko ngaino ambusa igonya ko ntebyo soro naye ngosokebeza mubuku nkoe chikura chigoika mako genda nkore munango koreke mira lakini tukunya koba wamutacha lakini kwa mode oga kubuli chikura ile ngakwarere 30%, lakini nkaira yo omongono lito muzi tumwebereri emyaka 5 ero mwako mutangani oyo kabere ngochori oyo gatatongochori ege na bateberigo ngochari chumapiri ebinde bikwa na nikagare ne kanisa nite ngocha kwa aliva to misi gocha omotebi gaikaze te wasema na mimi kwa to kobarnya wate bya bantaba batari ko konya baremo usoro iyo ugo ntuma mune broka na kwariga ni Jumapili ai karanze teiga ai tu obwana ochorire bwatari kondo omotebi na omugambi taetigazi ama basao chiaba okwa uri kondo litikeri ojaka yo excellence to kwanchete yo excellence ai no meya koregazi amataka kaoika eserikali butu wangire gotokonya ni Jumapili to misi gocha omotebie live omwesimo Timothy na kwariga ni ntengo cha kwariba na go promise yakima go kwariba okwane lakini ayano mweminchi yona bora sali lakini ene yana anda ko batebia sama skani egente ke mwate banga tomusiramo egento kiamana mono bw'omogusii gusii yaito nyamira na kisi intuna abantu abamo timbebe chioka chiachete chikanachwa na abasongo bakataba ngeye kitakiribo tokaga atokaga twensi na abantu abamo ero kiri kuanchane egento ke gotoita bw'omogusii nenda mwamu eribero goma kogesa bono boroki obo no mutange tu muntu busayigo namona nanate naga nabako no munana ngangete busayigo kwandikire to manyeti inko manyeti akiri kwangangire ona era meli nchosoro gendo ngera akore ngera akonye ya kwanga abantu tukasa abantu babutuka endi kanisa saa sima nyasaye ncho matanga lera nabali bakorera engero tutwara kwanjali kunuko koro oira negusiya ito abantu barura atambe sana ocharera koreraga obuna bwo bwanchani uriyo bokoro bwarengo tobuirani aso bwanjani obonge kisiasa mweshimiwa Timothy ntobasigete sana yaga kwaika kukwane kingu yange kwane ntobasigete sana lyoka to gotumie formula yemo yesabu kwagwa anke na gotumie formula yu na ndi kwagwa na kwamiri ngira undende na ndi kokorande formula yu na ndi kwagwa era undende bakakwagwa marking scheme wakama chibu wokobi kwagwa na no mutarrete omweshimiwa Timothy tafadhali kwa kongira ali mono ira na bakaye okagwa okobagwa kongeta ali lyoka
Limo muntu kwa kale sabo tenga keiga ngende kuchiga. Mheshimiwa Serongo yo tenga yaya. Nona kwa gwete na ena omine kwa guri yoka. Ozo yona omi. Lakini tariko bakirambia mono mwachoro mujumbo mu ya mono abantu ba buragu. Mujumbo oyo bakekerare ODM bunariga. Bunge gari komite ya komisi kominyoka kubugatie bintu bya buragu oyo. Andos kimo bisi no ari yoka abo kongon haino mukarakali na baba sekia abantu bakachi obisi bakobali bamwangete chiminista bamwa andra kabero musani umugambi ruto abo chioro kibitiri baage tuko 1975 kuzende gari kole batebi makana last mile system chiko ya Debinyoro naro constituency yanga isana ase yi ya gatano tube kanyora burabu noere emo yabo tima tina kiaso atikere chichine isa inye echiwete ase abantu bali bayudie aitima tina igwaso etime akirene nyasaye na kwa eto bungaini bole very special momo support wasema na mamido asa yo makena mangi omweshimu wa machogo ngocharenge koliramo naitwe beyo buyara kwa ndi speed byeyo mondo mwishimu ndo ikaraste motu akuru kudiuka oyo onde barenge na mheshimiwa barenge mheshimiwa Elija kiro kiamaga mu MC yo ku Priscilla bakagenda buya mutuga aba barenge mutu basibeto mu kibi aba bamaga mbasi beto mu kibi bari bende ikarwa se yarwete kurwa se yarwete gaswanga ka para ka bogore ya makara pigi ya ka bogorti abate pigi ka bogorti ya makara bogorti bakai goro ono ori ono ko arege speed ya arege jane nene mote bunge ya arege nene ya arege fairly moderate about 120 akamanya gwaka amakara yo yakwe batata itomundu ebu serie kama gwaka igasoe gari igasoe iguraria uri akasinikorora ekama koenda gusika iga ekama kogende beach aga sitite beach omonto banda abaikara nsema ya mbasi timotibi ori maiga agaisana katika bere yebirugo ibere ase gento kelita banda bandi kubeka mache gikayibuka agakeraharira gikabomoro nori ondo muswati ko Priscilla akamurarira igoro kegrane tabege timotibi ona akagese wait ali gagese wait nera agataka gusoka diuki akamako mubwata iga ero na roti na bigetu mutibi egera ta soka ngamo bwata diuki nera kabune kokoboko ono diuki naso watu kuje gitari mheshimiwa Priscilla bado na inda soka this week igoro na tebi na soka igoro na umieto mogongo lakini nyasaye ngo mukonyale lakini bahati mbaya Elija akatuacha. Jumatatu ndio tunamzika Victoria Monday toko gendi gakia wana mitochi piga alipara sibo muchibi ugo chake saba nyasaye bosema na wamento alafu sibo muchibi endi egali moderate wana wamento boda mogo soka para muhaligiriri bosema na wamento wake mogo soka igo usayigo so